Raatlıq kününiñ Rabbisi. İncil, Luka 6, 1, 5. Bir raatlıq künü İsa boğday tarlasından keçip ketkende, Onıñ şegirtleri başaqlarnı qoparıp avuçları içinde temizlep aşay ediler. Bazı feriseyler ise, Siz raatlıq künü yapmağa mümkün olmağan şeyni ne içün yapasız? dediler. İsa olarğa, Ya siz, Davut ve onıñ yanındakileri aç qalğanda ne yapqanları aqqında oqumadıñızmı? O, Allanıñ evine kirip, tek ruhaniylerge aşamağa mümkün olğan teklif pitelerini alıp, özü aşağan ve yanındakilerine de bergen, dep cevap berdi. Soñ İsa devam etip, İnsan Oğlu, raatlıq kününiñ Rabbisidir, dedi.